Tallinn on juba viimased 5 aastat järk-järgult niitmisintensiivsust vähendanud. Mullu hakkas see linnapildis olulisemalt välja paistma. Oli vastakaid arvamusi nii neid, keda tekkinud heinama häiris, aga ka keskkonnateadlike linlasi, kes keskkonna- ja kommunaalametit tänasid. Tänavuseks on amet otsustanud niite linnas nii vähe kui võimalik. Sel aastal on plaanis circa 3/4 niidetavaid alasid niita tunduvalt harvem 2 korda aastas. Ja veerandaladest, kus on aktiivsemalt inimesed käivad mänguväljakute ümbrus ja nõnda edasi, siis seal toimub niitmine vastavalt vajadusele siis, kui rohukõrgus on circa 15 cm saavutatud. Mõndasid ala saad just küll vähem niita. Noh, jänesed, loomad, putukad. Aga ilus? Noh, võib-olla ilusam ka, aga no ma ei oska öelda, kui mis see õige proportsioon on. Nii, otsa on raad, sa zelenenju, tos mida ta kak või nikak nii mišaad. Ma arvan seda, et osa võiks tõesti liitmata jätta, aga osas ikka peaks ikka niitma ka. Miks see nii arvate? Loodus on tänapäeval tähtis kõigile ja see looduse mitmekesis just samuti. Muru niitmata jätmine on kaasajal linnades levinud praktika. Eelkõige on see oluline põuaperioodidel. See näeb põuatingimustes märksa parem välja kui see kõrbend pruunala. Teiseks see aitab seda linnaruumi ka jahutada, sest selline maha niidetud rohi samuti kõrbeb läbi ja see mullapind hakkab linnakeskkonda omakorda kuumutama. Oluline aspekt on ka elurikkus. Niitmata ja õitsev haljasala meelitab kohale tolmendajad ja teised liigid, kes kõik üheskoos linnakeskkonna loodusliku jätkusuutlikkuse tagavad. Uustal kummutab arvamuse just kui linnas on tänu muru niitmata jätmisele hakanud massiliselt levima puugid. Puugid vohavad kõikjal, sest nemad saavad kliimamuutustega väga hästi tulevad toime ja neile meeldivad just sellised toredad talved, kus maapind läbi ei külmu, aga tuleb kohev lumetekk peale. Nii et paraku nemad saavad kõikjal Põhja-Euroopas praegu väga hästi hakkama.